Pamiarsa, risampun wusan ngamargiang Rahina Suci Nyepi miwah Idul Fitri, kauningin ring sawatara bank kantun matutup. Ayahan pacang mawali kabungkah ngawit tanggal 8 April 2025. Anutin saking seselah tim liputan ring Kabupaten Badung, kauningin kawéntenan bank-bank durung kabungkah sané ngawinang krama sané jagi nglaksanayang transaksi ngandegang tetujonnyané risampun ngwacén pengumuman sané matémpél ring ajeng kantor utawi ring ancungan tunai mandiri ATM. Munggah ring pengumuman inucap bank tutup mawinan wénten cuti bersama Nyepi miwah Idul Fitri ngawit 28 Maret kantos 7 April, raris kas miwah ayahan pacang kabungkah malih ring tanggal 8 April. Nanging transaksi kantun sida kamargiang nglintangin ATM utawi aplikasi. Kapanggih taler sawatara nasabah sané jagi ngurus dana pensiun ngandegang tetujonnyané risampun polih paweweh saking petugas Satpam. Agus Sudiatmika, Bali TV.